martangyang mahita asini roha madihamu doho dame nasian de mata doho nasian anak na Tuhan Yesus Kristus tuhatai. Amin. Donga saha porsiaw di bagasan Yesus Kristus tatangi hom majolo hatani di bata sadarion andorang sotaula akaulota imana tarsura di buku Pesalmen 107 ayat 12 songonoma hatani tuhatta. Songod daw ni habis sara siya kasudutan di padaw ibana siya kita akka pangalaw siya tay. Sejauh timur dari barat demikian dijauhkannya daripada kita pelanggaran kita. Ido sahana. Donga saha porsiaon judul ni turupuk tahun ima pengampunan yang sempurna. Kolong hasisaan na di pasai di bata. Ido ubay na idok para Pesalmen nakaingani bahwa pengampunan kasih Tuhan itu diibaratkan sungod daw ni habis sarat tu hasudutan tabayakom ma daw ni habis saran tu hasudutan sejauh ima holong ni rohani di bata. Diibaratkan para Pesalmenodo bahwa sejauh itulah Tuhan dan juga sejauh itulah daripadanya pelanggaran kita dijauhkan. Namar lapa tadui dia makadongan molo didok para Pesalmen songon gobarani dauni habis sara syak kasudutan songon ima dauni pangalaw soni dipadau di batasya kita, artinya nunga di dewata hasesaan pengampunan yang totalitas yang tidak lagi dibatalkan molo gobaran siya kabisara tu kasudutan sada gobaran doi nama duk asadang dipaingot-ingot debatabe akadusa do akahaurangan kesalahan kita alay nang berengota dia makadonga sahapor siya di sini dang na dipaukitu-ki debata kakurangatay dang na paukitu-ki debata akadusatay alay debata namaduk di baga 10 tahun asa nung nga taida gobarani sungod daw ni habisarat tu kasudutan di padaw debata dosay siya kita pangalaw siya tayo kamang do taminang nagabibuy na salilingong manigkay hadiriyokta alay marhiti hatani di bata kita ditunjukkan adalah benar-benar tidak lagi ada keterikatan dengan dosa itu telah diputuskan nunggak dipadau di bata dan merpardumua bin alanido dia makadonga saha porsia apalana ni igil ni para Pesalmen siya kita ima songon mulu na baru totalitas hidup molo didok totalitas hidup na keberengota ikon nang takas di hita songon parjabar hita di bagasa debata namar lapatad doi dang ka domu habis syarat tu hasudutan dang dipadomu debata dosai dang dipadomu debata imana kaingani naung halak naung dipulihkan diingatkan Tuhan telah mengampuni dosamu alani asa nang magopo naung disisa naung dilitu hita ima standar pengampunan yang luar biasa yang tidak lagi mengungkit-ungkit dan dijauhkan dari kita. Sebenarnya ada yang harus standar yang kita harus penuhi sebagai orang beriman yang harus betul-betul kita lakukan itu jauhkanlah dirimu seperti jauhnya dosa yang tadi katakan seperti jauhnya hasil syarat tu hasudutan songoni ma akka pangalahot tay unang be tapadomu unang be mardomu unang be saya tapadomu domu akka dosa ni akka puta na jolo tu dosa tanway saya tapadomu domu saya tomu saya mulak-ulak songon nagabe masuk tu labolisok ni dosa
Barang be unang mataingo masongo padohan itu kan disusi haru horbo dangolo masuk tu lubang yang sama sampai 2 kali. Saya dado lapatan ni mana kengani unang be saya hula kita tu gabolisop ni dosai. Amin. Mauliate mariho ale Tuhan de bata markiti hatam na beri. Amin.